Yog koj muaj ib tug kab mob zoo li daim duab kuv tso nej tab tom saib pom nyob rau ntawm no, kho siv ntau tus tshuaj los mus, tsis hais yuav yog cov rhaub haus, ntxuav, noj, qhwv, pleev, siv ntau yam tab sis tsis zoo tau tus mob li. Yog koj yog ib tug niam tus txiv uas txais tau tus kab mob tes taw vwm pab doos khob, ua rau tej tiv tes ntiv taw o su pob ua paug viag zoo li lwj mus lawm ib tog zuj zus tuaj, es yog nej ho txais tau tus kab mob ntawm no, txhob ua siab deb, xam maj sau ntawv rau kuv xov tooj yog 22466565, kuv muaj hau kev kho pab tau nej sawv daws zoo tau na. Kuv tus kua tshuaj ntsuab ntawm no yog ib tug tshuaj ntsuab xwb, twb muab kho pab tau cov niam cov txiv zoo los ua ntu zus. Kuv kuj mob pab doos khob tau muaj 31 xyoos mus rau xyoo no lawm, thiab tsis tas ntawd plawv kuj tsis muaj zog thiab. Kuv raum muaj ib sab, sab raum sab laug no muaj peb lub pob zeb, ho sab raum sab xis no muaj ob lub pob zeb. Nim no uas tau noj cov tshuaj no zoo ko taw, pab doos khob, zoo kab phob, zoo raum, ua rau kuv tej raum hauj lwm muaj muaj pob zeb los kuv raum muaj pob zeb lawm. Kuv mob ko taw vwm na, mob tau rau lub xyoo lawm ces kuv noj tag kuv kuj nqig kuj zoo lawm. Kuv yuav tau xub tshuaj no los noj ces kuv kuj zoo lawm na. Kuv tej yam tes yam taw yam hauv caug kuj zoo tag lawm. Yuav muab qhia rau tsoom niam tsoom txiv sawv daws hais tias nej leej twg muaj mob zoo li kuv no, es nej txhob ua siab hnyav na, nej mus yuav tus tshuaj no los noj kom nej zoo li kuv na. Kuv yuav hais peb lo lus txog ntawm cov tshuaj zoo pab doos khob, vim niaj hnub nim no muaj cov tshuaj rau kuv noj kuv thiaj zoo los cov tshuaj no kuv noj tas tsib hwj no na. Tam sim tshuav cov hwj qhuav lawm xwb, kuv noj tas tsib hwj no lawm. Tam sim kuv tus mob cov pab doos khob no ces nws zoo tu qab tas lawm.